kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anyat aramidem dito'y balay, Rocky? Imayak ta buludak ti anak ta, Gia. Anya? Buludak tay pasyar ko may. Adalakad mi ita, at kayat ko nga itugot ti putot ko. Ay, saan ang mabalinti kasta ka panunutam? Awan pagdanagam, ta saan ko matabaybay ang ti ubing. Isublik matla adagos. Mano nga oras? Ay nawaw, apay nga orasan pa lang amin. Buludak lang may. Isublik tao. 5 nga oras lang Kalpasan ti 5 nga oras, isublim ti ubing kininanang. Uy, danag mo na ya. Siguradwam lang nga awan ti dakas ang mapasamak iti ubing. Siyak ti makaamo ko naklangarudan. No apay nga intugot mo pa ilang amin ta anak mo Wala ta kayat ko mo ta makadwa ti putot ko. Si kakit di mo't siya. Adamat anak ta. Di mo nga min kontraan ka aramidag tapnawan pagapaan ta. Anya pa'y nga rod nga naimbag man tayong pabulod ti ex mo ti anak yo. Kapilitan Saan mo ta mabalin nga yimot na ti ubing? Makaparurod man ti kasta. Ay nawaw, agmerienda ka kiti. Bisin mo na ta. Isupay ket di paggastusan tayo. Saan mo't adakkel ti gastos tayo kuana? Tanya lang mo't nga itikan kanan na. Makamu ka amang isubli. Saan asyak ti ibaon mo amang isubli? Uy, idagas ko iti ayan ti ex ko. Sakbay nga gawid tayo. Hello, nanang. Napay ka di anak ko. Insublida ka diti apuyo dita? Awan pa'y mag. Ay nawaw. Apay ngay, kat 5 nga oras lang tinagtulagan mi kini Rocky. Amangan no addadain tun madamdama. Uraya kanak ko. Madanagan ako, nanang. Ay na, isublidan to ka de. Ipamay samkit di ti atensyon mo iti trabahom dita. Siya kung ti makaam mo iti apaw. Agyaman aklaunay, nanang. No awan pa iti apo ko, kinton madamdama. Awaga kung ti ex mo, ta isublida. Agyaman aklaunay ititulong yun, nanang. Ay naanak ko, awan rumbo nga pagyamanam. Aramidat daytoy para iti apo ko. Agpakadaak nga rudan, tagtrabaho kami manan, nanang. Umawag ak tumanan, kalpasan ti aramiden mi. Isubli kong ti apuyo. Agyaman aklaunay rake. Itay pa'y nga urayot ti apo. Madanagan kami launay kunkwana. Anya lang una ti pagdanagan nyo, kat saan mimot nga itaray ti ubing? Madanagan kami, tama nga no adada kasama pasama kunkwana. Naladaw mo ngamin nga insubliyaw. Ay nawaw, anya't pagkit-kita nyo kanya kaya. Jak amot, yararamidag. Saan mo't kit di akasta? Nagsasawa kayo. Di mo ngamin ikan itidakas akay papananti imbaga. Namin adon abinulod ko ti ubing. Ngam isubliklat tamat abuo ka na kayo. Ay pasensya kan rake. Awan ti kayat ko asawon iti dayta. Intun sumaruno, agtanang kayo. Wen, pasensya kan. Nailaw anak laeng. Anya nga oras nga insublida ti ubing, nanang. Alas daw sa nakaw. Anya ti imbaga ni Rocky kada kayo ngay. Nagyaman kadi kada kayo? Kas iti sigod. Saan? Basta insubli na laeng ti anak yaw. Ay nawaw. Talagamat dayje alalaki Narigat akasarsarita dayje nga ex mo. Apay, nanang. Ada ka didiyo nagkinaawatan? Imbes nga agpasensya tanala daw nga insubli dati ubeng. Isupay kit di tinaturay nga agsasaw. Aging gagayam ita kat awan nagbaliwan na. Wen mo tanak ko. Awan pa'y respeto na kanyak nga inam. Bayan yun, nanang. Di bale, saan nyo mat amanugang dayjay?
Naimbaglaangan ta sa anak-anak ikalay sa kangkwana. Kasta magayam ti ugali na. Mapanak man pa iti ayon ti ex ko, Sasha. Na, anya manen ti aramidam ijay. Buludok man ti ubing. Ay nawaw, saan tayo umat nga agpasyar ita? Iyawid ko mo diti balay Anya, amom nga adda ti anak ta nga asikaswan na. Duwang aldaw laeng. Ipilit mo man nga minen ti kayat mo. Inton madamdama, di mo matlaang manen maasikaso. Day talaga Nalakalaeng si kakit dimot. Nalaka ko nam, ngam di mo mat nga rod aramidan. Ay, nawaw ka. Di mo man kontraan ti kayat ko, sika Sasha. Anak ko lang taday dyan, niya. Makamu ka. Anya man ang tigagaram, Rakay. Awan ni Gia dito'y balay. Ay nawaw, saan ani Gia ti gagarak? Ti anak mi ti makagapo no apay ngay mayak. Anya, Buludok manin. sa dino ti papanan nyo aya. Awan mat kat di. Iyawid ko lang iti balay tapno makaduak mat Ay sana mabalain, kasaritan pa'y ni Gia. Imawag akon ka ni Gia, kat uwan ko na naman. Pudno ka na iti bagbagam. Awanan ti ado asalodsod. Itadyo ti ubing kanyak tasyak ti amana. Kano nga isublim nga Duwang aldaw lang. Isublik tumot lang ka na kayo. Agasam man ti duwang nga aldaw. Anak ko mat dayta. At nakarba nga kiti anak mi kan Gia. Sana mabalin nga ikatin nyo dayta abanag, nana. Ti anak ko nanang, Ay nawaw, kunak man no nagsarita kayo kan Rakay. anyat kayat yu asawan nanang? Binulod man ti ex mo ti anak yaw. Manan, Wen, apay mat nga interview ti ubing kan kwa na nanang. wen at atimbaga na kat nagsarita kayo. Duang aldaw ka no. Agasam man ti duwa nga aldaw nanang. Papananda ka no aya? Iyawid na ijay balay da. Ay, una yun ni Rocky. Saan apod no ang nagsarita kami, nanang? Inulbudan da kayo laang day alalaki. Talagang agar aramid. Ay no kasta nga rod, awagam ti ex mo anak kaw. Ibagam nga isublin at ti ubeng. Hello, Gia. Isublim ti anak ta dito'y balay. Nay, buludok iti duwang aldaw kunak mo. Ang mga no di mo maasikaso dita, kaasimot. Nasaya at ti kasasad ti anak ta dito, itaas asikaswag. Isublim ka di, win no? Duwang aldaw lang, mat. Apay di mo kayat nga pabulod. Kat busy ka mo't lang iti trabaho. Nimot nanang mo ti mga awawir iti anak ta. Win ata no sa anak nga agtrabaho, awan pangalak iti ipakan ko iti putot mo. Di ka mangarod mangtad iti sustento. Iso nga rod nga ipabulod mo pa ikanya, tapno makapagtrabaho ka mo't lang Duwang aldaw lang, mat. Kalpasan ti duwang aldaw, isublik mo't lang. Apay adi ka maturog kat day off mo mat gayam ita. Sa anak nga rod ang makaturog nanang. Ay nawaw, apay yun. Madanaga naklaunay iti anak ko. Nagsarita kayo mat iti ex mo. Wen angam sa antay nga ammo no pudno wenno inuulbud matan ti ibagbaga na day a tao. Anya nga rod ti aramidan ta anak kaw. Mapan ko alaan ti anak ko nanang. Ang mga numakita na kadya kalibin na ijay. Saan mat ani Rocky ti kagarak nanang? Alaak laang ti anak ko. Ta sa antay nga ammo no as asikasun na kadimot laang wenno saan. Ay nawaw, anya tararamidam diti balay. Alaak ti anak ta. Anya? Isu tinangag kong agsangsangit itay saan ka day? Anya ti sangsangitan na? Mabisin laeng, iso akas jay. Kat apay akas talat ta ti kaus na? Anya ti kayat maasawan. Bado na payla ang dayta edi na palabas nga aldaw. Saan nyo asinuksukatan? Mabalin pa yaman. Anya? Kasta ka di ti asikaso nga ipanpanakkel mo kanya? Saan lakit di a komportable dayta isu nga agsangsangit itay? Hindi kagsawa kas laawan serbik nga ama. Pudnumat, kita aman ti itsura ti putot mo. Buludam ti anak mo, ngam di mo mat asikasuan ang sayaat. Kaasi ti ubing no kastalaan. Kunak tumot nga min, Rocky. Nagsasauna ya Gia. Apay nga min adi mo sinuksukatan ti bado ya ubing. Sampay mo't na narugit. Naimbaglaangan ta sa anak nga inramraman ti ex mo. Awan ka po na, tapno iraman na ka. Ammom nga rod ti taray ti panunot na. Saan?
Ang uto-utomot na dyan, no, maminsan. Managing bubukod ka mo't. Kasano no mairaman na? Agkalma ka kanilaang. Siyak ti makaamaw. Sigurado ka saan ka ang mairaman. No, daman ti di mi pagkinaawatan iti ex ko. Apaya kasta tilaga ti apaw. Saan nasuksukat ang tibado na? Kasla saan pa'y nagdigdigaws. Ta saan da nga inasikaso ang naimbag ijay nanang. Anya nga'y tinararamid ti ex mo. Jak amo nanang. No umay manan, di yu ititit ti ubing kang kwana. Kasano nga'y no agungat. Bayan nyo nga agungat. Kaasi ti apuyo iti kasding aramiden ti amana. At damot kit di punto manakaw. Awan karbangan na iti anak mi. Taawan mat itid na asustento. Ay wan, apay ngamin adi ka dumawat kan kwana. Dayjay pa ti kunayo nanang. Sigurado asan amang tadayjay. Isupay kit di apaka-estresak. Ha? Naturay nga agsasao day ta nga ex ko. Ngam irresponsable mat nga ama. Kaya't ko makita ti anak ko. Kita umlaang, saan amabalin abuludam? Ay nawaw, apay asaan? Makatawanan asaan ko abinulbulod ti putot ko. Wala, taamangan no di mo matla ang maasikasaw. Anya? Day tamo la tibilin ni Gia. Saan ko nga ipabulod ti ubingkan ka? Iti anya aga po, nga yimot yung kanyak ti anak ko. Gapo ta irresponsable ka nga ama. Di mo amo nga asikasuan ti putot mo. Di ka eksaw iti kasta, tawan amuyo ka na iti sakripisyo nga inaramid ko para iti anak ko. Sakripisyo? Adaya mag... Anya sakripisyo nga ibagbagham. Awan to pa'y maitad mo asustentaw. Di mo ipilit ti kayat mo si Karaki. Ay nawaw, kaya't ko nga ron mata makadwa ti anak ko. Api nga yimot yung amin. Kasta nga rod, buludam no kaano kay kayat mo? Taputot ko mo't. At dakarbangakin ko na. Sipod na ipasngay ko ti anak ta, awan ti inted mo sustento. Iso adi ka agsao akasla nagbalin ka nga ulidan nga ama. Ti jakpay kayat keng ka, buludam ti putot mo. Inton kwan, di mo matlagayam asikasuan. Nukas tamot lagayam. Agsasarita tayon to iti barangay hall. Una, ipabarangay nak. Sa anak ama butang ama ipabarangay. Yimot dakit din ti putot ko, tatang. Ay nawaw. Apay ka lumay. Jak amoy ti ex ko kan ti inana, tatang. Amangan mait na aday naramid mo adi na nagustuhan. Talaga kit ya kayat da nga yimot ti anak ko Para buludak lang, di da pa'y kayat. Saan mo't ngamin nga ay ayam jay ubing. Tapno nalakalaeng nga buludag. Marurudak launay kadagid nga gina. Sakto lang ti mapunuan. Ipabarangay ko na gijay. Bayam, kasaritak to ida. Mga saan kayo laeng ang nagkikinaawatan. Iso akasta. Naimbangal daw mo, diya. Kastamat kada kayo, tata. Anya tigagarayo. Ti apok, tiga po na no apay ngay mayak na kong. Apay ti apoyo, tata. Nasaya at matikasasaad na ditoy. Ti imbaga ni Raki kanyak. Kat di mo kano kayat ngay pabulod ti ubing kan kwa na. Ay won, pudno launay day tata. Ay nawaw, iti anya aga pa o nakaw. Awan ti ininted na sustento, tata. Tijak pa'y kayat, tunggal buludan na ti putot na, kat di na mat-as-asikaswan anasayaat. Anya? Ada dyan na minsan abinulod na, kat awan mat kunana adigusan na, wano pagsukatan na. Di na siguro inistorya kada kayo dagiti kalukwan na. Ay, nagloko na dyan Rakay. Isumot lagayam Ano ti bagadakan katatang? Si kamot gayam ti ayan ti parikaut. Apaya siya kat isuda ti narigat a kasarsarita. Tadi mumot ngamin inaramay ti responsibilidad mo. Anya? No nagbalin ka kumanga ulidan nga ama. Saan da nga aramidin ti kasjayken ka? Ay basta, ilaban ko ti karbungak tatang.
Karbangan mo't nga ibagbagam rakay. Responsibilidad mong tupay, di mo maaramid. Nang ted ka kumamot ngamin iti sustento na masapol ngagpabarangay aramidag tatang. Di mo panggapain tagpabarangay. Tano kasta ti aramidag. Kasla impabarangay mumutlaang tibukod mo abagay. Ha? Sana day tagpabarangay taday ti panunot mo. Agtrabaho kakit day tatulungam ni Gia. Mangted ka iti sustento ti anak mo. Tapno marik na namayt nga adda amana. Ay, nawaw! Sakbay nga ilaban mo ti karbangam, siguraduam nga inaramid mo ti responsibilidad mo. Iti kasta, katawa to ti pangbabalawan ti padam at taoken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anyat orasan ngam di ka pa'y nakaluto si Kabiron. Kit-kita nga maasyak ti mga aramid iti trabaho dito'y balay. Ammom asaan tapay anamigat. Nagluto ka kumapay mat Ay nawaw, no tinulungan na kumaitay, dinasaya at kuma. Tas sumumbat pa'y lang kami. Kasano kat reklamo ka reklamo? Ta cellphone mo mat nga rod ti dumdumugam. Di mo pa'y kuna at tumulong ka. Ti bagam kit di, nakabumbuntog ka. Ay nawaw, saan asyak ti pagsasawam akas na Eman? Di mo urayan amapunwanak kan ka, taamangan no di mo magustuhan ti aramida. Saan ako namangan dito'y? Mapanaklatan itayan ni Nanang. Ha, kita ama, tamangan no agistorya ka manan kaninanang mo jay. Pagbalinendak tumanan adakes kadagiti istorya. Anyat si Dayo Nanang. Sinigang at tilapia anak ko. Apay kaday. Dito'y ako na mamigat. Ay nawaw. Awan ti makan ije balayo aya. Saan pa nakaluto ni bakit ko Nanang? Saan pa'y anak kaluto? Kaanya orasyan? Laita nga ron, ti bagbagakin ko ngam sumungbat pa'y lang amin. Anya? Nakabumbuntog lang unay nga gunggunay. Kasla di na amot ti aramidin na ijibalay. Ungtam nga may tapno agnakam. Di ka agpaabak ta sika ti lalaki. Sika ti padri di pamilya anak ko. Wana lang. Ita niya aga po kumangay nga agpaaba ka. Daak manen marinilay. Anya manan ti istorya Mare Divina. Maasarak iti manugang kumaray. Apay, anya ti dakas nga inaramid ti manugang mo aya. Nakabumbuntog ka nung aggunay kuna ti anak ko. Anya, Isu nga ije balay anam migat ni Iman. Taanyat orasan kat saan kanupay anakaluto iti pambigat da. ay oo na yun Mare. Agraman day taba nag-istorya umpay kanya. Wala tasyak ti masiksikuran mare. Simple labanag day ta Mare. Di kan makibiyang. Ay saan ang mabalin mare. Kaasimot ti anak ko ang mabisbisinan nukas jay laeng. Ibagam nga min kan Eman, tatulungan na nga agluto ni bakit na. Amangan mat no agururay lang amin ti aramidan na. Ti manugang mo day jay, Mare Divina. Awan bibi ang kukungkwana mare. Ay nawaw, apay yun Mare. Kagurgurak launay day tabiron. Iti anya aga po agura, no awan mat dakas ngay naramid na kan ka. Ay basta,
Agburburak ti darak, tunggal makitkitak ti panagrup-rupan ah. Anya, Di mo ipadlaw nga iso ti pagsarsaritaan ta ah. kasla na singput mo ti manugang mo. Kita ka inisuman nakpay maray. Agin sisingpo laday tamaray. Umay kakide, tamapanta iti ayan ti manugang mo maray. No kaya mo di si katimapan, awan bibiyang kaw. Di uray pa'y ison ti kumareng. Apay akas din ni nanang mo kanyak, Eman. Ay nawaw, kasangsangpot mo lang ang kastakit din, ti saludsod mo kanya. Tama ka pa asar mo ti kasjay. Anya tinaramid na kin kaya. Di nakpanpansinan. Naranaak ida iti kumari na iti palingki itay. Di na ka siguro nakita ah. Imposible mo ta. Saan mo't analawat ti palingki tapno saan dak makita? Nakita naktupay ni Nana Nelly. Nakadulakit din nga isyong bakit? Agpudno ka man kanyak. Nagipulong ka kankwanan niya. Imbagam manen anagapata. Iso akas di manen ti inam kanyak. Ni, awan amok dita. Di nakman iramraman. Ay naeman, am mo kayo iti inam. Amok ti ugali yu adwa. Uray di mo aklunan. Amok latan nga adda manen ti inistoryam kankwana. Iso akas jay. Ay nawaw, ay, apya si patinak nga. Apay akas ti manen ti impose mo iti Facebook mo, ah? Shared post lang dita. Tunggal agapata kat kasta ti aramidam. No saan ka nga gipulong iti inam, i-post mo iti Facebook. Anyan tulangan nga iti panunutan dagiti makabasbasa. Na, Kan may sa, ad-adda aguraan nak ti inam no makita na dayjay a post mo. agraman shared post, pagparikutan pa. Imbes a simple lang ti saan ta nagkinaawatan, padakkelemanan. Shared post lang dita kunakmat. Aping apektado kalaunay. Basa man ti shared post mo. Kasla ti kayat mo asawan, kat malas ka asyak ti naasawam. Awan imbaga kakasta. Ay no, yak amo no anya ti aramidak kan ka eman. Ha! Isubli kan san kan nanang mo. Talaga day di a babae ah. Sino man ang Mare Divina? Basa ti impos ti anak ko iti Facebook. Ay nawaw, nagpost ni Eman iti kasta maray. Na anya ti nakakatkatawa. Kasla babae mo't nga rod ani Eman. Ano tunggal agapadakan bakit na kat masapol nga ipost na. Aglablabos day di abiron. Amok akayat na nga anderon ti anak ko. Isu akas jay maray. Kasjay ayamot ti under di sayang nga asawa maray. Anyat ko na maray. Ay kwa. Ay awan maray. Ay lawan ko. Mapanak pa'y man iti ayan day di abiron. Nay kita mamaray. Amangan numapan ka ijay katagis skandalo ka. Kasla pakaragsakam tumo nga may nuaga dagiti dua. Ni, da kayo magayam nanang. Naimbagngal daw yo. Awan ti naimbag iti aldaw ko. Ay nawaw, apay ka din nanang. Apay, anya ti aramidam iti anak ko. Anyat kaya to asawa nanang. Apay anagado ti reklamo na may papankeng ka. Di mo sa maas-asikasun ti asawam. Ni, saan apod no day nanang? Di jakpay kayat. Feeling bus kalaunay. Anya? Saan ko a pinadakkel ni Iman tapno adati an-anderam. Ay nawaw, tapno ibagak kada kayo. Saan ko nga an-anderan ti anak yo? Isukit di ati feeling boss dito'y balay. Di na ammo ti tumulong kanya. Imay ninanang mo dito'y balay itay. Ay nawaw, awan amok dita. Saan ko mat kontrolado ni nanang? No adaman ngamin ti saan ta nagkinaawatan kat saan masapol nga i-post mo wano istorya am kan kuana. Apay aparitan nak nga gistoryakin ko ana kat inakmat dayjay. Una, taik-ikan namat ngamin iti dakas akay papanan. Uray saan ka nga an-anderan dito'y balay. Ibaga nakit di nga under ka kano. Kas nakunak itayon, awan amok dita. Idiritsom ka ni nanang no da parikot mo. Sika ti makagapo no apay akas jay ti inam kanyak. Uray simple asaan ta nagkinaawatan kat padakkelan nakit di. Daytan tuma agipulpulong ti ammong. Anya, Ibagam iti inam asaan asyak ti kalabanan na
tamangan no adda maisawang ko, adi na magustuhan. Di ka mo't makaisam, biron anak ka. Ada ka di parikaw? Hay, marurudak launay iti katugangak tatang. Ay, nawaw. Apay ti katugangam. Ada ka di inaramid na, adi mo nagustuhan. Manakibiyang launay tatang. Aniya. Tunggal adda saan mi apag kinaawatan ken eman, ket agipulong ken nanang na. Daytoy mo nanang, manakibiyang, padakkilen na mo ti isyu. Ibagam kanila kay Mau. Ano adda di yung nagkinaawatan? Sana masapol nga idanon na iti inana. Ay, awan ti denggan ni eman asa o tatang. Kahit kasanungarudan na ita. Addan tumasong batak no kastoy laeng tatang. Ay, madi anak ka. Irespetum lata ti katugangam. Kasano nga irespeto ti kasjay tatang? Kasla pakaragsakan na no agap-apa kami iti anak na. Addaman sa ludsodak na Nelly. Anya day tanak kong. Amok anasingad agayim yu ti katugangak. Ni Mari Divina. Wala na. Apay ni Mari Divina. Kayat ko lang amaamuan no imarmarites na kadimat kada kayo. Ay, kwa, Veron. Ibagayo tipod no kanyak nana. Sigurado nga adda na istorya na dayjay kada kayo. No ay nyaman ti parikot yu iti katugangam, da kayo ti agsarita balasang ko. Da kaya ti may ramraman iti parikot yu. Narigat mo't nga minakasarsarita ni nanang. Gagangay siguro ti bumakot. Ano sa muna? Hay, maibus adagos ti anos no kasjay ti katugangan nana. Marinilay. Nay, Maray, no may papanmanan iti manugang mo, ti umay mo istoryaan kanyak, pangaasim, uray di mon ibaga. Ay nawaw, apay akas tamit ten, Maray. Ay, diyak kaya ti mairamraman iti gulo ti pamilyayo, Maray. Istorya laeng, may. Kaya't ko lang nga ibagakeng ka, tabarang maksayan ti rurod ko, iti daydi a babae. Kinapudno na, imay ti manugang mo dito'y balay itay. Apay nga may ditaw, Agim imbestiga Si kantumo nga min, Maray. anya? Kay kayat mo apag-apaan jay dua. Naggapukan samot iti ayan Daviron, kabsat. Husto ka, kapsat. Inumustak laeng ti anak ka. Ada nga mintindida nagkinaawatan iti katugangan na. Wen nga rood, narigat ti kasjay. Kumarim ni Divina, saan ka day? Wen, gayom ko day jay. Talaga ka di nga ugali na tikas jay, wano, agul-ulbud laeng ti anak ka. Ni Mari Divina ti ayan ti parikot, kabsat. Anya, Oray siyak, bagbaga akmet ti kumarek. Ngam itultuloy na mo ti aramiden na. Kasla pakaragsakan na nga agap-apa jay dua. Imbes abagbagaan na ida. Saan? Takarkarwon na kiday. una yan, tikas taagalat, ti katugangan. Iso asaan tayo ang mababalaw ni Veron, takas jay ngamin ti ugali ni Divina. Sa iro no daduma. Nakasaritak ni Nelly, ket ugali kanugayam ti katugangam ti kasjay. Day tangarod tatang. Iso asaan mo't amalmalpas ti apami nga agasawa, takas jay ti katugangak. Surwan na paikit di iti dakis jay anak na. Limulat ta ni kaskasaw, anak ka. Makabasbasol ka laeng no kasta. Ay saan tatang? Talaga amasong batak day jay numapuno anak ko naktumot. Puan agam ibagam itinasayaat, di ka makiapa. Depende tatang. No sa iro kat sa iro akmo. Ayunay kan, sana malpas day tanga isyaw na awan agpakumbaba. Ada ka manen. Apay, nagapa kayo iti asawam. Sa iro ka kanunanang, Anya, siyak ti sa iraw. isumat ti bagbagana. Ay nawaw, talaga tumang tangsit ta asawam. Wan nga rod nanang, naturida na sumungsungbat. Saan ko mat amaungtan nang runa kat irananan no adda ti katuganga kiti balay.
Ikam iti pagnakman na ah. Wala nang. No masapul asipatem, tapno agbuteng, aramidem. Una yan ti asawa akas ta tigalad na. Ang mga nubaybay am kat ad-adda tumangsit. Anya ngay, nag-aawidan ni tatang mo. Apay manan. Anya ti kunam idinaminsan. Sa iro ni nanang ko. Wala ta imbes abagbagaan na ka. Surwan na kakit di ti dakes. Anday ko. Apay ngagkabil ka ngay. Day tatin surotinam. Tumatangsit kang agpayso ah. Wala taglablabas kayon. Kurang pa ha? No naumakan kanyak, agsinatalangan. Sa nabale, tawan pa'y anak ta. Anya, Tapno awanan ti adu asa uyo iti inam. Isumot laang adi ka mapang namnamaan. Agsinatan! Nakitam tingiwat ti manugang mo. Wen maray, Kasjay ti insurom iti anak mo. Kabilan na ti asawa na. saan mo't maray? Ay nawaw. Di ka man feeling inosente, di bina. Amok ti ugalim. Saan ba't asyak tinangdanog iti manugang ko? Dinanog ti anak mo nga awanan panunot. Anyat ko na maray. No nagapada ngamin nga agasawa, saan tayon amakibiyang? Tamangan no karkaro a dumakkel ti isyo. Tumangtangsit mo nga binan maray. No sa iro ti katugangan, ay talaga tumangsit ti manugang maray. Iso asika, agsingsingpet ka. Tilangan pagsayaatan dati isurom. lumaban mo't ni bakit ko nanang. Agpasensya kalatan kang kuha na anak ko. Nakitak tingiwat na adinanog mo. Anya, Kambali ti kasjay iman. kat no da kayo tinangibaga nga ikakiti pagnakman na. No ada ti parikot yung agasawa. Pagsaritaan nyo latan adwa. Apay akas tamot ng ti bagbagayo kanya. Tapno maliklikan ti riray. Jakon kaya ti makibiyang iti apa yung agasawa. Tanay, ibagada mutin asa iro ak akatugangan. Manan, Agbalbaliw kamitin iman. Tulungam ki di ni baka mo. No ada ti diyo nakinaawatan. Di kan agpost iti Facebook. Itaman pa'y anak ko ulimag ka, si ka, Eman. apay ka di bakit? Kat no inaldaw anapudot ti ulong kanyak, idi. Saan itan? Maikawa ka. Narigat mo't no inaldaw nga gap-apata. Ay, agdrama ka man ako nakon. Pudno ti ibagbagak bakit? Pasensyakan, nagbindo kiti kalabas. Ikan na kiti may sapay agundaway bakit? Siguradom lang asanan ang makibiyang ti inam. Un bakit? Sana na makibiyang ni nanang no da parikot ta. Masigurado ko na ita. Ay, nawaw! Saan ati kinatangsit ti isuro tayo kadagiti anak tayo? Suruan tayo kiti ida nga agaramid iti kinaimbag. No adda di da nagkinaawatan iti asawa na, bayan tayo nga isuda ti mang solbar iti parikot da. Kat no talaga adida kabaalan a solbaran, ijay tayon tumeten a makibiyang. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Makiriyon tamam no Martes lakay. Mabalin tamo it bakit? Makilugan tayo kadaman ng Andrea. Ay nawaw, saanan? Na,
Apay asaanan, di mo kaya ti makalibre aya. Ag-commute tayo langan. Nakababain mat kadakwada. Kanayon langan na makilugan tayo. No ag-commute ta, isupay manan agastos. Kan maysa, narigat ti ag-commute. Amukan bakay. Ang mga no agpauray ka manan. Nakababain mo iti kasinsin mo ah. No anya ti imbagak, iso ti masurot. Kasaritak to ni Manang Andrea, ta ibagak kenkwa na makilugan tayo. Ipilit mo man gaminan ti kayat mo. Awan mo't denggamasao. Good morning, Manang Andrea. Agtugaw ka kasinsin. Anya ti masapol mo? Maki-reunion kayo mat, saan ka day? Wan, mapan kami kada nanang. Apay ka di? Makilugan kami kuma. No okay laang kada kayo Ha? Tapno saan kami amabannog, kan marigatan nga ag-commute. O sige. Alas 6 iti agsapa nga agrubat tayo. Ay nawaw, nasa palaunay Manang. Naladaw kit di pa ita alas 6 Nang runa numatraffic tayo. Awam mo siguro traffic ita? Addaman kan awan, alas 6 latta ti rubat tayo. Alas 6 kat adda kayon dito'y balay, tapno saan tayo amaladaw. Okay, basta urayan da kami Manang. Alas 6 nga awan da pa'y bakit. Ay, una yan ni kasinsin Lili. Alas 6 mo timbagak kwa na. Awagan man kit de. Itay pa'y ngaw-awaga, ngam di na matsungbatan. Ay nawaw. Kasano nga rudan na ita. Ang dandana ng kantata ngam awan pa'y na ita akasinsin mo. Ay, day tangarod lakay. Makaungitan ni nanang. Anya nga tanumapan tayo laangan ni Jebalayda. Uwanan saan damat asumbatan ti hawag mo. Ay, makapasar mo day ta kasinsin Lili. Kanayon laangan nga agpapauray. Kasano kat isumot ngamin tinakairuaman na. Maminsan pa'y nga aramidan na ti kastoy. Talaga ang makangag kanya. Muntuyin ti tulbag tilugan tama pantayo itayan ka. Saan ka di pa analpas? Bakit? Saan pa'y lakay? Mabiit laangan. Ay nawaw. 6:13. Kunak man no alas 6 timbagan ni Manang Andrea kan ka. Makauray da para 30 minutes lang. Nakababain, bakit? Amang no datayo langan ti maururay ijay. No di da makauray, di umay da ditoy. Na, si kalangarudan ti makilugan, si kapalaan ti demanding. Agraraman kamut, bakit? Agtal na ka man ngamin. Di naktaktakan, tasaan pa'y analpas ti make-up ko. Ag-lipstick kalat tangaminan Masapol ang napintasak ijay. Ang mumat ariyon yun ti papanan tayo. Dahil tati jak kayat ken ka. Nakabunbuntog ka nga gunggunay. Hindi mo panunutan na iti tao nga gururay ken ka. Ay, naimbaglangan tayo may kayo dito'y balay, Manang Andrea. Kasanumat ngamin kat nakabaybayag kayo. Pasensya kan nag-make-upak pa'y ngamin. Awanan na, naladaw tayon. Mabalin pa'y mat Manang. Si kakit dimot. Alas 9 nga agrugi ti program. Ay kat agrubwat tayon Imbagak mo't ngamin nga alas 6 ti rubat tayo. Ngam naladaw kayo malat ka. Di tan agpin na basol Manang. Isupay kit di ataktak nukwa. Alah mapantayo kit din Manang Andrea. Anya nga oras anang rugi ti program, Auntie Luisa? Ay, itay payla ang alas 9 ti agsapa. Nang rugi kamain. Apay naladaw kayo nga main. Tainururay mi da kasinsin Lili. Ay nawaw, saan da nga mo nga alas 9 ti program aya? Adamat ti chat iti group chat. Imposible mat di na nabasa day chay. Imbagak pa'y kankwa na nga alas 6 ti rubat mi. Ngam awan latamot, naladaw dalatta. Day tangag pa'y so ti karigatan at trabaho. Ti aguray. Ay, nako nampay auntie. Uray lang makaungat ni nanang kankwana. Ay, uray asino ba ta? Makaungat ta talaga. Nang runa noon time da. Ay, nakasapsapa da kantatang auntie. Ay, iso mo lagayam Agawid kami, Auntie Luisa. Sige, agan-anad kayo kaanakan. Antay. Intun madamdama pa'y kuma, tamaki-istorya kami pa'y. Ngam agaganat mo ngamin dama ng Andrea. Kasta aya.
Wan, di da makaururay. Ti ko na itay kat adda ka nung amin trabaho da nga agasawa no bigat. Day tangarod ante. Nag-file da kumapay itilib. Saan ka no mabalain? No kayat yaw. Mabalin mo't ang maturog kayo dito'y balay ti kasinsin tayo. Ag-commute kay laangan inton bigat. Ay, kwa? Saanan ante? Ay nawaw. Kunak man no kayat mo pa'y ti makiisi istorya. Narigat mo lang ngamin ti ag-commute. Iso ang makigidan kami lat takadakwada. Anya ti may imbaga nila lang itay awanak. May kanumat dito'y balay. Imawag ni Auntie Luisa kankwana lakay. Ay nawaw, apay ka no. Anya tinapasamak. At dahi ospital ti anak na akasinsin ko. Na aksidente kano iti motor. Anya, Naimbag ko ata na ilasat na. Madama agpapaimbag iti ospital ita. bisitaan tayo Kaano anawaya kaya? No bigat ti malam, kalpasan ti trabaho ta. Mabalin na sarungkaran tayo ti kasinsin mo. O sige, saludsudak nga rod kan auntie no anya nga oras ti visiting hours. Tapno ammo tayo. Ket, bisitaan ti kasinsin mo ang ospital? Kumaa, ngamawan mo ti pagluganan. Ay nawaw, mabalin mo't nga commute ka. Ni Manang Andrea nga ta. Di may baga, makilugan ka kanakwada. Makilugan ak ano mapanda. Anya, Mapanak man nga agpaiso iti ayanda. naapay nga na di mo kaya ti ag-commute Narigat nga rot ti ag-commute. Kan maysa, jak ammo no sa dino ti naka-ospitalan ti kasinsin ko. Mayat no ada ti kadwak, ta jak ammo ti papanak ijay. Nalakalaang matagdamag, bakit? Nadamag mo tinapasamak iti kasinsin tayo, Manang Andrea? Juan, apay ka ding. Kaano asarong karanyaw? Inton malam, apay. Sumurutak ko mamot. Mabalin mo, ngam alas 4 nga agrubat tayo Wala, saan ko mula ang nga amo ti papanak ijay? Iso ang makigidanak latan kada kayo. Awan mo't dakas na, basta surutam ti oras nga imbaga. Nang runa kat adapay trabaho mi inton bigan. Wen manang. Diyak kayat ti agpapauray ngamin, nagrigat ti aguray. Makitamday ka. Naladaw man ang tikasinsin mo. Ugali ng samot ng tikasta. Ay, wan nga rod lakay. No apay ngamin ngay manugot ka ang makilugan na jay. Kat amo mo ti aramid na. Imbagak mo't kankwana ang masurot ti oras nga imbaga. Saan ko mangagpauray? Isula ka na yung ti maururay. Maruwam mo ten. Paimportante la unay mo. Ay, mapanawan ano kastalaang ti aramid na. Ano timbaga na ya? Urayan ta kano pa'y biit tagpalasan. Agrubat takit din. Agkumyat lagay. Wanan Anya ngay nga rod, kat naladaw mo't manun. Tapno da pagnakman na. Saan mo ta mabalain akanayon latan nga isutiro urayan tayo. Makaumamot ka. Nay, kunak man no napan kayo di ospital. Awan ti pakiluganak. Daman ang Andrea ngay. Pinanawandak mo nga rod. Awan ti tao iji balay da itay napanak. Nay takit din. Ang mga no naladaw ka iso akasta. Mano a minuto laeng mat. Nairuam ka nga minan iti kasta. Intun sumarunaw sapsapam ti agsagana. Agkumyot kalatan Saan ako namapan? Saan kumula nga amo ti papanak ijay? Ay, mabalin mo ti agsaludsod. Saan ka mat nga umal? Saanan? Basol day jay nga Andrea. Ay nawaw, sa bali man nga minan na tao ti pabasulam. Anya timbaga ni Uncle Jonas. Ay nawaw, mangmangagnak ka di, Lili. Nagadulakit di nga ibagbagam. Apay nga min adi ka sumungbat. Itay pa'y akasarsarita ka. Awan oras ko ang makisarita kang ka. Ay nawaw, anya launay ayat ipagsaksitan tinaka mo kanya. Agin di amo ka pay laeng. Nalipatam ka di tinaramid yung kanyak. Nailawlaw anak laeng nga napan iji balayaw. Dayjay ka di. Nagrubwat kamin ta nakabaybayag kamot ngamin.
Basol mo, no apay asaan ko na bisita ti kasinsinta. Basol mo ata nakabaybayag ka. Alas 4 timbagakan ka. Saan ka de? Ada nga rod emergency. Ay nalili, agtal na ka man. Inton sumarunong amin, agtungpal ka. No alas 4 tinaibagakan ka. Sapsapaam ti agsagana. Di ka agpa-importante. Tunggal adda papanan tayo. Kat kanayon asika ti maururay. Pinagsasawam ka numat ni Manang Andrea. Asino mat tinakadamagam? Ti karo ba tayo anak kang ngagiti panagsari tayo Maritis mo dagita at tao. Apay nga may nakasta ka. Awan ti basol ko. Irespeto mo nga min ti oras ti pada matao. Di mo idataktakan. Mano a minuto laang mo dayjay. Di kagsawi ti kasta Tano si ka ti pagurayan da. Sigurado makaungat ka. Ali kanunungan pa'y dayjay nga Andrea. Ay, ibagpagaklang mat ti pudno. Saan nga min aday ta pa importante ti paglaingam? Wen ante, ipawit ko no bigat. Ay, wen gayam. Anya tinagapa anyo kinilili akasinsin mo aya. Ni, anya ti kayat yung asawan ante. Sika ti pabasulan na. No apay asaan anak ka umay idi na ospital ti kasinsin yaw. Ay nawaw, nagistorya ka da kayo ante? Wen, iso tindanon na idi kinumusta kita. Ay naapo day ta kasinsin. Basol na matlaang dayjay ante. Anya, amuyo mat dayjay akasinsin ko. Kanayon laangan ngagpapauray. Ay basol na mat gayam kat. Kaslati ko na nangamain kat diyo kayat amakilugan. Ay nasaan apod no day ta ante. Nagwanak mat idi ko na amakilugan. Pinanawan mi laang tanala daw iti oras nga imbagami kankwana. Nukas ta nga road. Pudno mo lang tihatap ka. Isaw tayan ti parikaw. Wan anti. Ay, syakman nga minan ti pabasulan na. Ay, nawaw. Ay, makauma ti ugali day di alili. Ay nawaw. Apay nilili bakay. Anya ti basol lakin ka. Agasam, tanagistorya gayam ka ni Auntie Luisa. Siyak ka no ti pabasulan na no apay asaan anapan iti ospital. Anya. Naimbag ko no kumpleto ti istorya na. Saan mat nga rod? Kasaritam ti kasinsin mo Wan, talaga kasaritak dayjay. Ipagarup na siguro adyak maamuan ti kasjay nga istoryaan na. Apay asyak ti pabasulam iti kasjay na pasamak Lili. Wala ata basol yung ngamin. Amok di yula ang kayat makilugan na. Tati kayat yo katda kayo ti bida. Anya? Madlaw mo ngamin. Di ka agsaw akas na, ngamin si katinala daw. Mano a minuto laang mo. Ay nawaw, di kan agkalintagan. Paimportante ka mga min. Kanayon mula apagurayan da tao. Hay, di ka makawawat. Oray si kamat, managing bubukod ka pa'y. Di mo amo nga irespeto ti oras ti padam a tao. Inton sumaruno, gumatang ka itilugan mo, tapno ti kayat mo ti masurot. Anya? Naimbag man, ta nakapasyar ka, Lilay. Wan ante, nag-commute kami. Gusto tapno awan ti may bagan ni Andrea kasinsin mo. Wan ante, nakaimimot mo ngamin dayjay. Para makilugan laang. Basol mo kanumo nga main. Apay abasol ko. Wan di mo amo nga irespeto ti oras ti padam a tao. Anya? No kanayon nga pauray ka, ay awan talaga ang maumadakan ka. Nagistorya dayjay nga Andrea kada kayo? Siya tinagsaludsod kan kwa na. Kat apay nga iso ti kanunungan nyo ay. Gapaw, ta isuda ti baknang? Siya nakasta kaanakan. Ti kanyak laeng kat baliwam kumatikasta nga aramid mo. Di mo pagurayan ti padam a tao. Ay nawaw. Kas nako nakitayan. Irespetom ti oras ti padam a tao. Tano kas jay mo ti aramidan dakan ka. Sigurado nga damot may bagam. Agrubwata kon lakay. Kunak man no alas 10 ti meeting yaw. Masapa aktap no awan ti agriri. Ha? Pudno ti naibaga ni Auntie Luisa. Masapul nga irespeto tayo ti oras ti pada tayo a tao.
Naimbag ata naka-Ameris kan. Wan lakay, agbalbaliw akon. Diyak kayat aguraan dak dagiti kabagyak, kan uray pa'y tipadak a tao. Ay nawaw! Di ka agpa-importante. Irespetom ti oras nga imbagadakan ka. Ta saan mat amabalin nga isuda ti kanayon nga agadjas para laangkan ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agrobwata kon lakay. Ay nawaw, kasta ti kawas mo ang makimiting. Wan lakay. Adda ka di parikot. Panagkunam ka di kat may bagay ken ka ti kasta kawas mo. Ha? Agkita ka ti sabali abadom dita, tagpulis ka. Nakababa inti kasta kawas mo. Awan mo't makitak ama di iti badok. T-shirt kan islaks laang matiin suot ko lakay. Basta, agpulis ka. Diyan kumadisin ti akita na. Saan mo't a-revealing ti kawus ko lakay? Saan nga rod ang makaayayo iti mata? Anya? Awanan ti ado asaw. Agpulis ka kit din. Anyan tulangan ti panunutan na iti kalugaran tayo. No kasta ti kawus mo arumwar. Ang mga no panunutan da abaybayan ka. Alawanan, agpulisan, tapno awan ti ado asaom. Ang mga no, saan apagayatan ti Diyos ti kasta akawus mo? Kunam tumanan kanya, nga oray presentable mo tin suot ko. Ay nawaw, apay akasta ti kawas mo, Mari Cristi? Oh, apay ka di mare. Nagbara ti panawon, ngam nakajakit kakit din iti napuskol. Isumat nga rod ti kayat nilakay ko mare. Ay una yan day tang asawam. Ang mga no inraman naman ng ti Diyos. Ay, dandani mare. Ay, jak amo no relihiyoso nga agpaiso. Wano aramatan na lang tinagan ti Diyos tapno kasla iso ti kangangatuan kan kalalaingan. Ay, jakman amo iti asawak mare. Ado ti amamok a relihiyoso ngam saan damot akasta. Saan daan nakalaslastog nga agsasao. Naku nampay mare. Nilakay ko laang mantikas jay. Kaya't nakano nga ibingay ti sao ti Diyos. Ngam, hay, jak amo mare. Ituloy tanto ti agistorya kalpasan ti meeting tayo, Mare. Agrubwa takit din tapno saan ta amaladaw. Ginatang magayam ti anak yu ti daga nga ilaklako da ije amyanan, tatarino. Uy, nakaw. Ken madama nga patpatakder da iti balay da ijay. Wen nga rod, nakitak tipos ni Miriam iti Facebook. Ay, impos na gayam. Wen tata, kamaudyanan na, nagbunga matan dagiti sakripisyo na. Ado, matinagdalanan na, sakbay ang nagatang na dayjay adaga. Wen nga rod tata, da kaminto ti sumaruno. Iparinubit mi mat ti balay mi. Ay, palawain nyo pa'y Kastamat lang ti plano mi, tata. Anya nga minan ti gatangan nyo? Sardinas kuma. Makasilsida akmutan iti sardinas. Anya abranti kayat yo, tata. Konformidad. Agpapadamot lang amin na sardinas. Apay kanumat akasto iti ipupos ti putot ni Tata Reno. Ay nawaw, anya ti impos na aya. Ti balay nga ipatpatakder da Ay katbay ate ipos da, kukwada nga rod. Apay, masapol ka di nga ipos da amin? Na,
Apayakas naman ti panagsasaom. May parbang nga rin ti kasjay. Pagayatan ka di ti Diyos ti kasjay. Iraman mo man ngaminan ti Diyos. Sa bagay, anya nga minti ammo na kita, kat di damat agbasbasa iti Biblia. No agsasao ka, kasla si ka ti kangatuan. Pagayatan nga tamat ti Diyos ti kasta nga aramid mo, ha? Basta siya, amok ti Diyos, may saak anamati. No umapal ka, di mo iraman ti Diyos. Self-righteous kamat amaysa. Tidamag ko kat adda kanupay mo't balance ni Miriam, tata. Wait, pudnaw, tinadamag mo, Alex. Apay nga ro, damasapol nga ipos na iti Facebook, no saan mo't gaya fully paid. Di ka maawatan, baro. Sana may parbeng ti kasi nga aramin, tata. Sana may parbeng, ta sana pagayatan ti Diyos, kasta ka day. Amuyo mo't lagayam. Apaya di yung bagbagaan ti anak yaw. Asino ka kuma amang ibaga iti kasta? Mamaati akmat iti Diyos. Ngam saan kong ipanpanakil day ta? Saan ka nga okuman ti padak a tao? Di yung amo ti lawlawatin nyo, tata. Saan tayo nga iraman ti Diyos kadag iti kilaw nga aramid tayaw? Diyak man amo ka na kayo? Na kayo lang arudan ti matultulungan tapno saan kayo amayaw awan? Kasta kayo pa'y mag... Anya tinagsaritaan nyo iti dayjeng Alex, Tata Rino. Nagadumanin ay ti bagbagana. Apay kanumanan? Isukin kwa na ti dagaken balay nga ipatpatakder ti anak kao. Ay nawaw, kasano nga issue? Saan apagayatan ti Diyos kung kunanamanan, Tata? Amumon ah. Ay nawaw, no agsasaumot day tatao. Madlaw asaan anaragsak kadagiti naragpat ti pada na atao. Di kayat na siguro akat isutibida. Pudno launay day tatata, usaran na pa'y ti Diyos. Aramidin na ti amin tapno iso ti istaring. Maring agnakam kumamit din ah. Maasarak mat ngamin iti panagsasauna no maminsan. Takunam na nasinaw. Namate iti kunana ngam nakalasastog nga agsasaaw. No para kanya kat peke day jeng Alex, Tata. Saan akas di ti adda iti Biblia? Saan akas di ti aramid ti pudno anamati? Si kamanod ti pagsasaritaan dagiti kalugaran tayaw. Apay ka naman ang nanang. When ta feeling superior ka kano ngagsasaw. Ay nawaw, asino tinangibaga? Isuda. Anya, dakas ka di aya ti mangibingla iti sao ti Diyos ita apanawan. Saan matkit di adakas? Ngam no sobra ang mati agsaw. Sa bali matan asaritaan na ita anak ko. Di dala kayat ti makorektar na kita at tao. Awan ti karbengam amang ukom iti padam at tao anak ko. Aramidag lang mo ti amok ahostaw na nang. Saan nyo kumamat na tagidag sunday ta ah? Na, apayakas tati kawas mo lenay. Adda ka di parikot, Alex? Ti paldam ti parikot. Naimbag man tayo manugot nila kay mo akas tati isuot mo. Ay nawaw, awan mo makitak ama di iti kawas ko. Doon na mati kakas kanya. Maawatam ti kayat ko asawin. Ni level mat ti paldak, saan mat a revealing. Ay, awan mo. Kasi kamot no palubusan na kanila kay mo. No istrikto kalaunay kinibakit mo, di na kam iramraman kan lakay ko. Sa bagay, anya ko matiam mo nila kay mo, may papaniti sa uti Diyos. Saan agapot agul ulimak kami laang, kat saan kami anamati iti Diyos. Saan kami laang ngamin akas kang kaanalastog nga agsasao, kan usaran na laang tinagan ti Diyos. Ay nalay ni, agbasa ka man iti Biblia, tapno ammom ti tangtang abong. Manggag ijay balay tinagsaritaan nyo kan Alex, Lenny. Wen ata nakapigpig sa mga minti sa una day jay tata. Ay, pagparikotan na lang amin Ammumot day jay lalaki. Religyoso ko no. Kasjay ay ati aramid ti namatay. Pakibiyangan na amin. No nadalaos ti intensyon na. Ibaga na itinasayaat ka na tayaw. Di na mapanunot day taa tati amuna kat iso ti kalalaingan. Iso ti kangangatuan.
Pagbalinin na tayo pa yan nga anya. Iso akatawaan ti daduma akalugaran tayo ti ibagbagana. Ta sinubraan na ngamin. No agsasao kasla na dalos. No ukuman na tipada na atao kasla perpekto. Sa pala ko maata maamiris na mutan na itabindot na. Amo mare, maasarak launa yun kanilakay mo. Apay nila kay kumare. Kunamlan asino akangatuan no agsasao. Agraman biag mi kinilakay ko kat pakibyangan na. Pagparikutan na laamin abanag. Anya? Nakita na tikawas ko idi na minsan. Kat nagado ti sa una. Kat presentabli mat tikawas ko iti dayjay nga aldaw. Kagurgura ti Diyos ti kasta. Kuna namanan, mare? Kaslakas jay matlaangan na amaray. Ay na, talaga amang ibabain day tanga asawa. Ipagarup na a perpekto. Wen nga rod mare. Pagbalinenda kami matan nga anya iti kas di apa nagsasauna. Kas kang kwa na, namati kami mat iti Diyos. Ay, sabali nga rod ti ugali day jay mare. Siyak pa yun ti agmain iti kasta nga aramid na. Saan amasapol apakibiyangam ti biyag ti padam a tao si ka Alex? Pakibyangan? Saan ba't Saan laang ani Marilene tinangaramidam iti kasjay? Kaadwan ka dagiti kalugaran tayo ket ado ti reklamo dakan ka. Saan lang kami na namati na kita? Iso akasta. Ni da maawatan ti ibagbagak. Ay nawaw, pag ko naamat asaan daan na mati. Madlaw mat iti garaw da. Naa, di mo ammo tilaw-lawatam Alex. Amok ti ibagbagak kanya. Ibingbingay ko lang tinaadal ko kadakwada. Ngam di damot kayat ti dumngag. Kasano kumaapat dyan da ka, kat kastama nga rod tiwagas mo. Nalastog ka no agsasao ka. Pagan ano da kumaadenggan nga itinalastog akaskan ka. Siyak pa'y gayam tinalastog. Wen ata di mo amo ti pagluglugaram. Mangibabain ka launay mo't. Panagkunam ka di kat maragsakan ti Diyos kan ka no kasta ti aramid mo. Sa di daw ti papanam Reynaw kabsat. Itayan ti anak ko ijay amyanan kabsaat. Ah, nalpasan ti balay da. Wain, nalpasan. Kano nga rod nga iti house blessing. Awan pa'y mat nadakamat da. Saan ko pa'y idi anak kasarita, ta addada pa'y lang iti simpaan. Mayat day ta. Naragsak ti biyag no adda Diyos iti biyag tayo. Pudno launa itanakunam. Ayun gayam, magbagaam man jay anak mo kapsat. Ah, apay ni Alex. Una ta self-righteous might. Kanayon na nga ibagaam na matay. Ng basura mo tirumrumor kingiwat na. No apay nga may napagparikotan na amin ang makita na. Agbalbaliw ka man, Alex. Anya? No kayat mo nga ibingay ti sao ti Diyos iti pada matao. Aramidum day ta, babaen iti nasaya at awagas. Di ka agsao akas lasika ti kangatuan ta nakababain. Nagipulong daman siguro kada kayon. Pudnumat nga min ti bagbagada may papanken ka. Dakas gaya man ti mangibinglay iti sao ti Diyos. Italangan amuak Saan adakas no kayat mo nga ibinglay ti sao ti Diyos iti pada matao. Ngam di mo nga min sobraan na. Di ka agbalin a feeling perfecto. Kaaduan ka na iti kalugaran tayo kat non-believer na nang. Iso akas ta. Sakitin da no da may baga kadakwada. Ay talaga amakangag ka takam malima nga mintar aramidam. Agbalbaliw ka tapno saan da ka akatawaan ti padam a tao. Apay ko mga agsakit tinakam mo kat pudno mo timbaga ni nanang. May sakamot, Kristi. Ay nawaw, talaga ka di nga awan denggam asaw. Ipagarup mo akanayon asikati husto? Kasta tinamati nga ipanpanakkel mo? Agtal na ka man pa'y. Makaring-ring ka man. Di mo kaya't amangag tibagbagak na amom akam mali ka. Pangasim man. No talaga kamatlaang, isurum ngamin babaan itinasaya at awagas. Di ka agsao akasla perpekto ka, takasano apatyanda ka no kasta ti aramid mo. Kumam ti padam a tao. Adumanan ti impos ti anak yu iti Facebook na naton niya.
Ay, talaga nga awan denggan na asaw. Maipapan iti Diyos mati bagbagana, nana. Agkalintigan man nga minin Kaya't yu abuyaan, nana. Saan balasan ko? Nakababain lakit di ti kasta. Ibagayo ata agbasa man iti Biblia, nana. Nangatulauna yung ti panakita na iti bagina. Kasla perpekto. Wun, bagbaga ak tumanon, numapanak ijay balayda. I-delete mo man dagiti in-post mo iti Facebook, Alex. Ita niya aga po, delete ko na nang. Aging ga ka dita, kat di mo amo no apayakas jay dagiti kalugaran tayo kan ka. Awan na mo kabasol ko niya. Ay na di ka man naging dadalaws. Amom no anya tinaramid mo adida na gustuan. Dayta pa nagsasaom ti parikot, Alex. Ay nawaw. Oh, at daginatang ko a Biblia para ken ka. Ha? Ay, ano kumamot na ita na nang? Agbasa ka manun. No adda ti di mo naawatan, agsaludsod ka. Tapno saan mo manen ama misinterpret dagiti mabasbasam dita. Anya? Mayat ti isam mo ita, Mari Kriste. Una, tamano abulanan nga awan ti isyo nila kay kumare. Ayunan niya. Awanan tinangag ko nga istorya maipapan kang kuana. Saan mo ten akong conformity pupos na iti Facebook, mare? Ay kat very good ano nagnakamutan, Mare. Sapay la kumata tuloy-tuloyan da ito'y, mare. Agbain mat siguron, Mare. Talaga nga masinsun ti biyagyo tatareno. Anyat ti kayat mo asawan, Alex. Nakitak tilugan nga impos ti putot yo. Gimatang dagayam tilugan da. Ay way, narigat kami ti biyahe iti ayan da. Isa napilitan na gimatang da. Gusto tapno ada service da. Way, ada pakilugan na mapan makimisa. Saan kayo na mabannog magmag na, tata? Makadlawak Ha? Awan meten tinsawang mo negatibaw may papanitilugan da. Ha? Deserve da ta nagagat da tata. Si kakadiday ta, Alex? Ni tata rin umat. Siyak na ito yan niya. Brand new Alex, tata. Ay, nawaw! Kas namati, saan adakas no isuro tayo ti sao ti Diyos itipada tayo a tao. Ngam kuma, ibingay tayo babaan iti nasaya at awagas. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.